Bon dia, mi nomber ta Donald Bakhuis y den e buki Kòrsou, un pasado riku mi ta un di outornan ku a skibi un e historia di Don Caribe. Awe nos ta na Penstraat, na kas di mi grandinan, kas di mi opa i mi oma, kaminda ama lanta komo mucha. Akinan, meskos ku Kòrsou, ta riku na historia, riku na kuentanan di famia. Ama sinta tempu mi tabata yòn i tende mi primu ku mi primanan, mi tionan, mi tantanan tur ta papia di historianan ku a pasa aki, ku a bin resulta aki na Penstad. Tur esakinan a inspirá mi di traha un kuenta, un kuenta di Don Caribe pa kompartí ku bosnan. Mi tin sigur ku ora bo lesa esaki, bo ta bin komprondé kon riku realmente tur e historia di Kòrsou ta i ami tambe orguyosamente di historia di famia i di mi grandinan. Muchanan, awor aki mi keda lesa bosnan un parti di historia di Don Caribe. Un anochi, ora luna a bai pèrdè tras di nubia será i ku skuridat a baha riba tur kas, bo por a sinti un koló i smak di salu den airu. Ora nochi a yena ku un skuridat pisá, nos grandinan tabata sa ku spiritu malu a baha for di e seru. Na e momentu ei, Mami, su barika grandi na estado, tabata sintá na su bentana ora ku un alma pretu i terorisante a yega serka dje ku un bos espantoso i pisá a bisa, Abo ku a susha sanger di Shaka, su kadena kayente lo kita koló di kueru di esun ku tin ku nase, i ku e solo pa semper lo kima tur esnan ku no tin koló, i baña wowonan ku nubia skur pa e no mira. Un par di luna despues, Mamin a trese su yu albino i blanku blanku ku kuero fini na mundu i el a yam'é Deonisio. Mi ta invitá bosnan pa lesa e kuenta di historia di Don Caribe i asina bo por sa kiko a pasa ku Deonisio.